iç kuvvetler mi yoksa dış kuvvetler mi dediğimiz kuvvetler olacak. Birazdan zaten bunların hepsini tek tek açacağımız için burada sadece genel neler işleyeceğiz bunlardan bahsedeceğiz. Jeolojik zamanlardan söyleyeceğim size ve Türkiye'nin geçmişten günümüze kadar oluşumunda 4 yıllık zamandan bahsedeceğiz. Bu 4 zaman dediğimizde sadece birindeki yüzünü göremeyeceğiz. Neden? Çünkü volkanitler var ya. Ben işte volkanikleri buraya katmıyoruz. Bu iç kuvvetler ve volkanizm dediğimiz. O zaman da ben onu demek ki oradaki cümlelerin aynısını baş harfi küçük yazılmış. Biz onları büyük harfle